Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor ador báiyain de bóinain? Hás goríyoré zedún Mogor fasa midiya ókkol asé, tará fottí ekzonor matá foul ói giyói, kiyólla hoó né? Aijja 26 tarík foijjonto, 31, 30 tarík, aijja yián 4-5 din yiánor mazé Mogor zedún fasa midiya ókkol asé, fottí ekzonor matá foul ói giyói, kiyólla hoó né? Sirif ARSAr matár mazé helmet iín dekí de yiánolla. Iín ARSA lla iín de sádharon befar. ARSA bólte no, zedún Ruáingar mujahid ókkol asé, Ruáingar mujahid ókkolor pawar tuáñra aijjó no dekó de étolla. Ruáingar mujahid ókkolor pawar dekíle mottor tuáñra otometik onekkán foul ói zaiba goi de, hoor finiyoré. Toi yar baade ar kessú Bangladecór midiya ókkole yó sisi yiánoré tulí dóijje de dahá zar. Toi mor báiyain, onora dhákor dec, onora faille añáráre hélaf goríba de. Onora sisi iínoré ikká de ikká beasura no goríba buli acá gorír. Yar baade ar Mogor midiya ókkole pablik maijjé buli hoiyóre ziín fura duniyar muúntu akkó dokká sórar, iín óilde búa hotá. Kiyólla hoilé Ruáingar zedún mujahid ókkol asé, aij foijjonto honó uggúa mujahide Mogor farat zaiyóre uggúa pablik maijjé de aij foijjonto tará dahái no faribó. Lekin Mog terrorist ókkole házar házar Ruáinga ókkolor fara, házar házar Ruáinga ókkolor cícu ókkol cóhid gorí felaiyé de onora fottí ekzone zano. Yián honó notun hoibar honíkkattú giya no. Yián fottí ekzone zani de ér bútore. Lekin Ruáingar mujahide pablik mariya no, pablik marito buli hodún musolman farar mazé ettiri na Mogor fara. Duwa sisi engori dháli dileyó Mogor fara ini fúc goríyore zagói de ér bútore. Lekin alhamdulillah, aij foijjonto Mogor honó uggúa pablik maijjé de nái. Yar baade añí uán hoiyúm, honnán hoilé zará ARSAre nafosón goró mor báiyain, onora soón, aijja Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá ziyólor mazé asé, lekin ibár ekkán ziyán kurusi accíl, kurusi yiánor mazé zodi saito, Ustad Hálek, Cék Burhán, tará duwá zimmadar iíne zaiyóre kurusi yiánor mazé boóiyoré, tará fura duniyar muúntu elan ókkol gorí faitto. Lekin kurusi yián háli raikké de dekón na mor báiyain. Iín óilde sóiyi Ruáingar mujahidor kanun iín. Yar baade añí yián hoiyúm mor báiyain, zodi honó uggúa koumottú zodi duwá maincé zodi átiyar dóijje de óile manúic ibáre sur hoibó. Zodi 10 zone dóijje de óile manúic iínoré dhahañt hoibó. Zodi 1000 zon, 100 zone dóijje de óile manúic iínoré suró no hoibó, dhahañtó no hoibó, hétunor mazé fura duniyar maincé manúic iínoré soport goríbo. Kiyólla hoilé etará nizor hók loibolla buli hoiyóre etará aijja zuddó jihad gorédde hoiyóre. Mor báiyain soón, aijja eto bosór ói giyói, alhamdulillah, yiántu ek bosóror mazé hodún kamiyabi ókkol dahá zar. Toi mor báiyain, añí yián hoiyúm, zará Bangladecór kemor mazé fori táikko onora behár, Allar waste, decór bútore accílam de thaimor mazé Bormar sorkare añáráre ki goijjé, fatkuwar mazé raikkíl, yiántu añára Bangladec giyí, ekkána gorí foórot giyí fán lager. Mogor zará oinno oinno decór mazé asé, etará hoói fare de duniyar law ókkol hondilla, duniyar kanun ókkol hondilla de yián. Toi mor báiyain, onora yián no hoiyó abbar, tuáñra ere bidecót boi táikore bodda bodda gal maror, lekin sisi inor mazé kessú thiañyó dorhar, kessú zubani modot goríbaró dorhar. Zará Bangladecór kemor mazé boi táikko, Allar waste behár boi no tákiyóre mor báiyain, fottí ekzone kucíc goró, nizor decóre keéngorí basai faijjum, nizor koumoré keéngorí basai faijjum, nizor mosóid modarasa ókkoloré keéngorí agor moton añára cesta goríyoré, keéngorí nizor azazi hásil gorí faijjum, yián fottí ekzone cesta goró mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.